Prekjam a-school along 3rd Anniversary National Education Policy 2013 amen pen Jan Bhagidari ajai me kedengpon ason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 1 pen niphai 5 an Dillai ahavar along kedo Dillai High School along setame ason ason kachepate ajaimek pensi sai angdeng mesen pen pachunpon. Bangso ajaimek kedamtang Paipai niphai 1 pen pangchengponsi niphai 5 arni an labangso ajaimek along prekjam asai dengpon pen pajut pamelo. Labangso ajaimek kedengpon lake jasemet All India angkang along non Prime Minister School of Rising India Scheme amen pen long 14500 schools along labangso scheme keklemji aphan first phase aphan school amen ingvaipon tanglo. Lapen first installment tangka setame India Prime Minister arideng pen release ponpo. Lasi lahai kadokave aphuthak kepachiniji aphansi labangso ajaimek kedengpon. Lasonsi labangso Prime Minister Shri Scheme Borjan Constituency apharman Dillai High School along ta amen klangdunlo. Jan Bhagidari ajaimek Dillai High School along prekjam asai kedengpon lake poem recitation, poster making competition, rally, cleanliness drive, quiz competition, drawing competition, story making lapen storytelling competition, volleyball competition, teachers workshop, yoga and mindfulness, science exhibition, tree plantation lapen penang an asai dengponlo. Prekjam kachepatedun students atum aphan nong-e setame pajirponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.